Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va voir ensemble comment rédiger un paragraphe ou bien une production écrite sur les martyrs, quel que soit le martyr, femme ou bien homme. يعني راح نديروا مع بعضنا تعبير كتابي حول شهداء، يعني هذاك الشهيد راجل ولا امرأة. Donc راح نديروا مثال على les hommes ومثال على les femmes. Pour le premier exemple, donc على les femmes، يعني الشهيد تكون امرأة. هو normalement انا هنايا درتو يكون كيما نقولوا standard، يعني تقدر تستعملو تبدل غير اسم الشهيد، le nom de martyr هذاك، الا كان مرا ولا راجل، سما تبدلو juste le nom de martyr، ما تبدلو والو. Bien sûr, ال texte راح يكون argumentatif, donc toujours عندنا le thème في l'introduction و la thèse. La thèse, انا هنا j'ai utilisé un verbe d'opinion اللي هو j'affirme, le verbe affirmer. Pour les arguments, on doit utiliser les connecteurs et les articulateurs d'arguments. D'abord, ensuite, enfin, d'une part, d'une autre part. المهم عندنا يعني plusieurs articulateurs d'énumération. Et pour la conclusion, donc on va reformuler la thèse اللي ذكرناها في l'introduction، يعني الفكره اللي ذكرناها في l'introduction راح نعاودو نديرو لها une reformulation. Donc sans se tarder, on commence. Pour l'introduction, العنوان tout d'abord هو le titre. Donc راح نديرو le nom de martyr، هنايا اسم شهيده، يعني اسم تاع une femme, le nom d'une femme. Donc هنا الشهيده يعني soit لاله فاطمه نسومر، المهم عندنا بزاف les martyrs, n'importe quel martyr مرا, une femme، نقدروا نحطوها هنا. Et l'une des glorieux martyrs qui ont joué un rôle important durant la guerre de libération، يعني هي من الشهداء العظماء اللي لعبوا دور مهم جدا خلال الحرب التحريريه ولا الثوره التحريريه. هذه هنا j'ai identifié le thème اللي هو هذه الشهيده، و juste هذا le thème برك درت له une définition، يعني تعريف خفيف. Donc راح n'identifier la thèse. Pour la thèse, j'ai utilisé un verbe d'opinion اللي هو affirmer. Donc j'affirme que، هنا اسم الشهيده اللي حطيته في le titre وحطيته وجيت يعني بديت به التعبير تاعي، est sans doute un exemple de bravoure et de courage pour la libération de l'Algérie. يعني هذه الشهيده n'affirme يعني بلي هذه الشهيده هي بدون شك مثال تاع شجاعه لحريه تاع الجزائر، اسمها شجاعه، وكما نقولوا هي un exemple de bravoure et de courage, exemple مثال تاع الشجاعه. Donc هذه هي l'introduction، درت اسم تاع الشهيد ولا الشهيده. هنا l'exemple هذا تاع الشهيده، puisque علاش هي la différence بين الشهيد والشهيده، يعني masculin, féminin، راح يتبدلوا les expressions، يتبدلوا الضمائر bien sûr كي يكونوا masculin مش كيف كيف féminin. Donc هذا هو le même exemple برك حطيت هذاك تاع la femme وهذا تاع l'homme. Donc هنا pour les arguments, je dois يعني commencer par les articulateurs d'arguments ou les articulateurs d'énumération ou les connecteurs d'énumération. المهم كما تحبوا تسميهم، هادو هما les articulateurs. Donc انا هنا j'ai utilisé d'abord, virgule, donc اسم الشهيدة, le nom de martyr, était parmi les grands nationalistes algériens qui ont commencé la lutte contre le colonisateur français dès son jeune âge. يعني هذا الشهيدة كانت من ضمن الوطنيين يعني الكبار الجزائريين الذين ابتدأوا، اللي بداوا la lutte الكفاح ضد المستعمر الفرنسي من عمر يعني صغير، اسمه العمر تاعهم كيكونوا jeunes, 18 ans, 16 ans، هادو هما 20 ans. هذا هو le premier argument. Le deuxième argument, elle، هذا واش قلت لكم la différence بين تاع ال masculin وتاع ال féminin. Pour le masculin نديرو elle, il، هنا pour le féminin نديرو elle. Elle a participé à plusieurs opérations pour affaiblir le colonialisme français et le pousser à quitter notre pays. يعني هي شاركت في عدة عمليات لإضعاف المستعمر الفرنسي وتخليه شغل le pousser, comment dirais-je en arabe، تخليه يخرج, quitter notre pays، يعني quitter يخرج من البلد تاعنا. Donc هذا le deuxième argument. Pour le troisième argument, elle est devenue un symbole de la guerre et de libération. يعني ولات رمز تاع الثورة والحرية. شغل انا j'ai utilisé يعني vocabulaire simple و même des arguments simples, même اي واحد يقدر يحفظهم، اي واحد يقدر يكتب sans faute، يعني parce que la production écrite، يعني la production écrite ما محتاجش تكون طويله ومعمره، il suffit تكون cohérente، يعني ما فيهاش les phrases تاعها يكونوا correctes, sujet, verbe, complément، بلا تفلسيف الزايد هذاك. Les phrases ديروهم قصار، ديروهم courtes، ما حتمش تطول فيها. انت كي تطول راك تغلط، même يكون. في la ponctuation، تكون تحترم les parties تاع ال texte argumentatif, pardon. Donc tant que حنا نقراو العام هذا غير على les textes argumentatifs, donc on doit يعني لازم نحترموا les parties du texte argumentatif. Introduction نحطو فيها la thèse, le thème كيما درنا هنا, le développement ولا العرض لازم نحطو فيه les arguments, و même les arguments ما يجيش وحدهم، لازم نكتبو les articulateurs d'arguments معاهم, et pour la conclusion, la thèse اللي قلناها في الاول لازم نديرو لها une reformulation في الاخر. Donc هذا هو، قادر يكون ال texte قصير بصح تدي عليه 6 5 normal sur 7. Donc هذا هو هكا التعبير. Et pour la conclusion, la même chose, نعاود ندير le nom du martyr est une figure emblématique. انا هذه l'expression عجبتني، لقيتها في un texte sur un sujet. Donc يعني هي رمز مبدع، ماشي يعني مبدع رسام ولا، المهم دار حاجه في الثوره, et un symbole de la révolution nationale qui restera à jamais gravé dans la mémoire des Algériens. يعني هي رمز من رموز الكفاح ورموز الثورة ورموز الوحدة الوطنية التي ستظل gravée à jamais gravée dans la mémoire des Algériens، يعني اللي تقعد ما تتنحاش من الذاكرة تاع les Algériens، ما تقعد محفورة في الذاكرة تاع الجزائريين كامل. Donc مادام قلت انا في الاول, j'affirme que sans doute un exemple de bravoure et de courage اللي هضرتها déjà في المقدمه, la thèse عاودت هضرت، درت لها une reformulation، بصح هي la même idée، بلي هي رمز للشجاعه ورمز للنضال ورمز للوطنيه ورمز ل هذه هي شغل تقعد محفوره، tellement داروا شغل حياتهم كامل، مادام من صغرهم داروا، من صغرهم ولا بيكافحوا، من صغرهم دخلوا في الثوره، من صغرهم يعني في l'âge هذا شغل ضيعوا حياتهم كامل في سبيل الكفاح، في سبيل الاستقلاليه، في سبيل الحريه تاع الجزائريين. Donc شغل la même idée نفسها، شغل هذه هي la thèse. لازم نهضروا في المقدمه la thèse وفي الخاتمه نديروا la reformulation de la thèse، ما la thèse تقعد هي، ندير لها اعاده صياغه، mais الفكره تقعد هي. Donc هذا un exemple d'une production écrite. هو يبان شويه طويل mais مش طويل، parce que حنا le texte argumentatif لازم تجيني قصرت، لازم مقدمه، عرض وخاتمه. المقدمه احترمت، درت la thèse ودرت le thème, pour le développement درت les arguments, les articulateurs d'arguments, et pour la conclusion درت خاتمه اللي في عاود درت فيها reformulation de la thèse. Même درت un texte cohérent عنده معنى، درت لازم نحترمو كيما l'alinéa، على الاقل خلي deux carrés ولا زوج مربعات، نبداو ب la majuscule، نديرو la ponctuation, les points، لازم يكون cohérent النص تاعنا باش انت pour que tu auras يعني une note complète على الاقل 6 ولا 5.5 sur 7. Donc هادو هما، ما حتمش يكون طويل، ما يهمش طويل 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 وهو فارغ في النص. Donc تكون محترم هاد الحوايج اللي لازم نحطوهم في le texte argumentatif، يعني tu auras يعني la note, des fois la note complète، علاش, pourquoi pas. Donc يعني j'aimerais bien هذا هو تقيدو surtout الخطوات تاع نص، كتابة نص argumentatif، كتابة نص حجاجي. Donc هذا ما كان. Donc je vous dis au revoir et à la prochaine ان شاء الله.